Andri. Markus. Assassin's Creed Origins, mida tead selle kohta? Nad kannavad ka puutse. Õige. Ma tean täpselt nii palju, et sina ja Martin olete ühe video juba teinud. Mm-hmm. Aga kuna see mäng on nii suur, päidetavalt nii hea, siis loomulikult tuleb sellest veel üks video vähemalt teha. Ja oleme praegu keset liivatormi. Ma ei näe midagi. Ma ka ei näe, selles on liivatormi põhimõte. Okay. Et lähme teeme midagi lahedat. Ma just mõtlesin, et äkki see, et ei näe midagi, see tuleneb sellest, et graafika pealt on kokku hoitud. Yeah. Mida me teeme? Me lähme võitleme jumalaga. See oli mu tänane hommik ju. Jah, me võitleme lõvijumala segmentiga. Okei. Kui palju nad siin nagu mütoloogiale tõetruuks jäänud? Kõik jumalad, kes see mängus on päris tulemas olnud. Ajavahemik on ka õige, selles mõttes, et siin on Kleopatra astu ja siin on isegi Caesar, või siis Kaesar. Ja isegi on... Kaesar. Ja, noh, Kaesar on õige ladine pärane nimetik. Okay. Aga siin on isegi see koht, kus Kleopatra rulitakse vaeva sisse ja see Kaesar, et kõik on täiesti nagu olemas. Aga ma ei usu kindlasti, et nagu päris elus keegi võitis niimoodi jumalaga ja lasi teda. Oled sa näinud filmi Cabin in the Woods? Jaa, see on see, kus on see... mingi onneks, aga seal on see teadlaste võitud mingi värk seal on kollides. Eks siis see lõputseen, kus tuleb selline suur jumala käsi, kes võtab selle cabin endasse. Need, mine sa tea? Ühesõnaga, palju sa siia mängu olla tundi praegu oled nüüdseks? Mina tegin mängu läbi ja jõudsin level 40 ja mul on praegu kuskil 40-50 tundi siin sees. Et see mängu kaart on väga massiivne. Kõige suurem kaart, mis Ubisoft vist üldse teinud on. Ma ei tea, kas ta on suurem Ghost Recon Wildlands, aga ta tundub küll. Okay. Ubisoftil on millegi pärast kombeks iga järgmise mänguga seda kaarti suurendada ja siis nad ei kasuta ära seda reklaamlauset. Aga siin on seda päris hästi kasutatud. Igas kohas on midagi teha. On suured linnad nagu Alexandria ja Sirene ja Memphis. Ja siis on lihtsalt kõrbed, eks ju, aga kõrbed ka ei ole täiesti tühjad, sest et siin on templid ja vaaraud ja hauad, kuhu saab minna. Ja seal siis leida näiteks animuse nagu asju, mis, kes on Assassin's Creed seeriaga tuttavad, teame siin animus, eks ju, see on see eksperiment põhimõtteliselt, mis siis räägib nendest ajastatest ja maailma lõpust. Ja. Aga jah, Bayek on siis kõige esimene Assassin, sellepärast tulebki mängu nimi Assassin's Creed Origins. Ja see mäng näitabki seda, et kuidas see venaskond siis algus sai. Okei. Okay. See jumal siis praegu laseb meile mingi päikese kiirti ja siis saadab meile oma sõdalasi. Ja nüüd me siis vaikselt võitleme. Ta näeb ise päris lahe välja. Ja näeb küll, jah. Miks sa teelaga võitled üldse? Sest et see on lihtsalt siukene event. Kuna Ubisoft üritab seda mängu võimalik ka elus hoida, siis põhimõtteliselt iga kuu saame võidelda ühe jumalaga. Esimeseks neist oli Anubis, eelmine nädal oli Sobek. Ehk siis selline krokodil suur. Mm-hmm. Ja see on siis segment. Ja järgmine siis jumal on viimane neljast. Ma veel täpselt ei mäleta, kes ta oli, aga üsna peale saame me teada. Ja võt. Viimane nool, jah? Ei ole. Okei. Okay. Siin on jah, nooli saab kontrollida kindla vibuga. Ehk siis see Predator bow, mis viib sind esimese isiku vaatnesse. Et sellega saab siis kontrollida, kuhu su nooled lendavad. Okei. Okay. Midagi sarnast ju tegi ka Hitman oma sellist elusiivsete sihtmärkidega ju. Jah. Mis on tegelikult, see on nagu väga hea põhjus, miks aegajalt jälle vana mängu juurde tagasi tulla. Õige, ja eriti just nagu Assassin's Creediga. Et nagu kui seda vaadata, siis see nagu ei tundu üldse Assassin's Creed kalevat, sest et see on... Siis ta näeb hea välja või? Ta näeb, esiteks ta näeb hea välja. Ja teiseks ta ei ole siuke nagu hiilimise mäng, et siin on nagu suured jumala bossid ja siin on nagu keskendunud rohkem ikkagi võitlussüsteemide peale. Mm-hmm. Et kohe on näha, et mäng on võtnud nagu elemente näiteks Witcherist, eriti oma siis kõrvalmissioonidega, mida on kohutavalt palju ja mis on väga hästi kirjutatud isegi paremini kui põhilugu kohati. Okei. Okay. Ja... ka Metal Gearist, kogu see kõrb ja näiteks see süsteem, et kui siin tuvastatakse vaenlaste poolt, siis tekib selline aegluup paraks, et saad niimoodi oma vigu parandada. Et, aga see on minu mõelest hea, see toimib selle mänguga ja Ubisoft on tõsiselt aega võtnud ja kohe on näha, et nagu mängu on kohe hea mängida. Et kui vaadata nagu viimaseid Unityid ja Syndicateid, siis ei olnud siis kõige paremad, eks? Aga jah, jumal on kutu. Jumal on surnud, elagu Jumal.
jah. Okei. Okay. Ma ei tea, tegid siin on kuninga tapmine, mis siis jumala tapmine on. Jumad siid. Võib ka nii. Sa näed päris puhas välja. Jah, ma sain veidike haiget. Mm-hmm. Tahad sa veel midagi näidata? Aga ma ei tea, mida ma võin sulle näidata. Lähme näiteks külastame ühte haudäkki. Ja ma räägiksin nii kaua, mis meil tegelikult selle video teine point on. Nimelt, kui sa ostad, plaanis ostma? Plaanid osta. Või oled peale 1. novembrit ostnud MSI-ga SX299 või Z370 emaplaadi, siis oma ostu tšekki ja tootekoodi registreerides on sul see mäng ka võimalik omale saada. Seda siis PC-platformil. Antud kampaania kehtib selliste emaplaatide puhul nagu Z370 Gaming M5, Z370 Gaming Pro Carbon, Great Gaming, Gaming Plus ja X299 näiteks Power Gaming, Gaming M7, Gaming Pro, või need nimed, Tomahawk AC ja nii edasi. Et ma arvan, et kui on nüüd lähial plaan uue nii-öelda arvuti järgmise põlgkonna peale viia, siis Assassin's Creed'i juurde saamine võiks ju päris hea boonus sellel olla. Ta on üllatavalt hea mäng isegi ja ta on pikk mäng, et see tegevus jätkub. Mm-hmm. Nagu miks mitte, et kui ostan elus arvuti ja kui mänge pole ja eriti nagu raha ka ei viitsi kootada, sest no enamus läks ikkagi arvuti peale. Mm-hmm. Ja nagu 60-70 eurot ikka mängujas kohe välja käia. Noh, siis Assassin's Creed on küll väga hea alustuseks ja kohe vaadata ka, kuidas arvuti töötab, selle pärast seal oli mingi skandaal, et mitu DRM-i on arvuti peal. Ja see võtab kohe nagu jõudust maha, et vaadata, kas sinu arvuti suudab selle välja vedada ilma, et ta kaks läega. No nende emaplaatidega ta peab kindla, oleneb muidugi, mis graafikaardis on sisse paned, aga need emaplaatid juba oma ette peavad omama nii võimsa protsessorit, et ma olen ka selles väga kiinda. Aga need sina ütled, et Assassin's Creed Origins on siis oma raha väärt. Jah, on küll. Ja ma arvan, et sellega lõpetamegi. Näeme järgmine video. Tšau. Näeme.